Assalamu alaikum warahmatullah. Aijja 1 tarík Februari 2022, añárar Arsar fóuj ókkol Mongdur uttore 90 murar bicí fosime Bormar zalim militari loi añárar loi prai 3 gónta ói zong solodde. Alhamdulillah, añárar sáti báine beggín thík asé. Bormar zalim militari dui zon moijjé, tin zon gáil, añára suke dekír. Ruáingga báin, onora añáralla dua goró.